Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 24 July 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC lero pa 24 July ndi siku limene Amalawi aziwe kunena kuti a opposition ali ndi welfare yawo kapena ayi. Ndi siku limene ife tiziwe kunena kuti Malawi akupulumusidwa kapena ayi. Ndi siku limene titi tiziwe ife kunena kuti umphawi umene uli nawo Amalawi upitirira kapena ayi utha. Ndi siku limene Amalawi ati adziwe kunena kuti ma opposition leaders, cholinga chawo chofuna kumakaperekera makalata kuti ayimirire nawo zisankho, cholinga chawo ndikufuna kupulumusa Amalawi kapena ayi. Lero ndi do or break, ndipo ndikufuna ndikuwuzeni inu a opposition kunena kuti ngati simupanga zimenezi zofuna kuti mugwirizane, mupulumuse mtundu wa Amalawi, muziwe kuti Amalawi sazakukhulupirani ndipo sazakukhululukirani ndipo sazakukhulupiraninso. Zimene zizi ndiye muziziwe. Ndipo message yanga ya lero, audio yanga ya lero, ndikudziwa kunena kuti anthu ambiri akondwera nayo, koma few individuals, anthu a satana, anthu amene akutidwa ndi chinyengo, anthu amene asambiridwa mankhwala, anthu amene satana waatengera ku midima, ndi amene ati akwiye, chifukwa akuchita kuonesera anthu kunena kuti amadana ndi chilungamo. Ndipo ine ndinena chilungamo chokhachokha lero. Wodana nacho adane nacho, komanso ogwirizana nacho agwirizane nacho. Ndithokoze kwambiri Mayi Joyce Banda kuti ndi mayi odzichepesa, mayi amene amaoneka kulikonda dziko lache. Ngakhale manifesto yache mukayimvesera ya PP yo, mupeza kuti ndi manifesto imene ili ndi welfare of the people. Ndi mzimayi amene ukamamva kulankhula kwache, akuoneka kuti ali ready to work with anyone for the sake of Malawi. Komanso ndimuthokoze uja Enoch Chihana, ndi candidate amene alibe greed. Akuchita kuoneka kuti Enoch ali ready to save Amalawi. Enoch Chihana, Mulungu azimudalisanso akamapitirizaso kukudalisa iwe Enoch, azimudalisanso Joyce Banda, chifukwa ndinu atsogoleri amene mukuoneka kuti muli ready to work with anyone. Tithokozenso atsogoleri ena a opposition amene akuoneka kuti ngakhale sanalankhule, koma ali ready to work with anyone. Koma ndafuna ndibwereze kunena kuti ine ndimangonena chilungamo, ndipo siku la lero mulisunge Amalawi, chifukwa lizapita mu history kuti ndi siku limene lili pa 24 July limene Amalawi anatengeredwa ku ng'anjo ya moto kapena ayi. Uthenga wanga wa lero upite direct ku chipani cha DPP komanso mtsogoleri wake Peter Mutharika. Chilungamo nchonena kuti ichi tikachifuna kuti tichinene chilungamocho, Amalawi akufunanso kuti Peter Mutharika atalamula dziko lino. Ichi ndiye ndi chilungamo. Ukamapanga kafukufuku, ukupita, ukapita pena paliponse, anthu akuchita kunena kuti ife sitikumufuna Lazarus Chakwera, watizunza. Ngakhale ulo maiko akunja, Amalawi akumeneko komanso anthu ena a maiko akunja akuoneka kuti chipani cha MCP sakuchifuna. President wawo Lazarus Chakwera sakumufuna. Anthu amene akumufuna kuti alamulire dzikoli ndi Peter Mutharika, but akunena kuti a Peter Mutharika, musapange mistake yopita nokha yomusankha running mate wa muchipani mwanu. Akunena kuti mukangopanga zimenezi, ndiye kuti inu mwapereka blank check kwa Lazarus Chakwera, amene ati apange zinthu zoopsa, amene ati azichite push kuti alamulirenso dzikoli. Akunena kuti inde, mukapanga kafukufuku, anthu akuoneka kuti Peter Mutharika ali pasogolo, ndipo zisankho izizi zikumuchita favor. Koma kuti musapange mistake ya DPP kuyenda nokha, akuti for the sake of Malawi. Andiso ine ndikukuwuzani kuti for the sake of Malawi, a Peter Mutharika, siku lanu ndi lamawa limene muti mukapereke mapepala. Ndi siku limene liti likakhale mukapange do or break. Mukangopanga mistake, mukungoyipanga mistake imeneyi, muziwe kuti mwayika Malawi pa mavuto. Amalawi akunena kuti mupite kumene koko ndi candidate wa chipani china. Ndipo inu a opposition, nthawi yokuti muwombole Amalawi ku bondage imene ali nayo ndi imeneyi. Koma uthenga waukulu ukupita kwa a Peter Mutharika, chifukwa tu ukamamvesera anthu sakunena kuti tikufuna DPP, ayi, akunena kuti tikufuna Peter Mutharika alamulire zikoli. Ndipo a Peter Mutharika, ngakhale kuti muli ndi mphamvu, muli ndi prerogative yosankha candidate, running mate amene mungayende naye. Muno Malawi muno muli ma candidate awiri wokha amene mungayende nawo, ndipo zili ndi inuyo kuwasankha amenewa. Pa nambala 1 pali Mary Chilima, amene iyi ndi candidate wabwino kwambiri amene munati muyende naye, ziko lilulutira, anthu asangalala, even ola opposition ena abwera kuti azagwire nanu ntchito. Ameneyi ndiye candidate nambala 1. Iye ayi, simufuna, mufuna mutenge wina. Candidate namba 2 ndi amatchedwa kuti Dalitso Kabambe. Ngati simuyenda ndi Dalitso Kabambe, ndiye kuli bwino tiauze awa a MCP amene akuzunza anthuwa apitirire kulilamulira zikoli. Uwu ndi uthenga wopanda chigamba, ndipo ondida andide, amene angasangalale asangalale. Ndipo Amalawi ambiri ali nane kumbuyo kwangaku pa zimene ine ndikunena, especially okhaokhawo amene amakonda dziko. Koma mukangopanga zozikonda, ndikunena kuti mufuna mutenge muchipani mwanu momo pa ma reasons amene sakuziwika bwino, kaya muli ndi fear yanji, kaya ndikuzikonda, koma for the sake of Malawi, muli ndi siku lomaliza mawa. Mawa ndi pamene inu a Peter Mutharika, amene mwakondedwa kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji, limene muti muphule dziko la Malawi kapena simuphula dziko la Malawi. Chonde ndikukupemphani kunena kuti mumvere the voice of reason. Amalawi akulira kwambiri, ndipo mboni ndi inuyo a Peter Mutharika mmene Amalawi akuzunzikira. Do not make any mistake, don't make any mistake. Muli ndi ma hours kuchokera pano lero pa 24 kuzafika 12 koloko ya usiku. If you cannot decide, it is a do or break. Ndipo Amalawi sadzakukhululukirani, Amalawi azakwiya kwambiri, Amalawi sadzakukhulupirirani chifukwa mwapanga mistake imene iti atengere ku mazunzo kwa 5 years. Vuto ndilonena kuti andale samafuna kuuzidwa chilungamo. Kutereko ena kutereko azitukwana, ndipo ndikupempheni kuti ndiye mutukwane kuopsa. Ena azinyodogola, ena anditchula mayina, izi ndiye mupangedi. Koma ine ndingokuwuzani chilungamo kunena kuti musatengeke ndi kutchuka kwanu kuti anthu akukufunani kapena kuti opinion poll kunena bwanji. Musapange mistake yoyenda nokha. Komanso ndikupempheni inu a UTM kunena kuti musapange mistake yoyenda nokha. In short, tingonena kuti ma opposition parties, musapange mistake yoyenda nokha. Pamene mukapereke pepala, it means iniyo mukufuna muyende nokha. Koma kwa amene akufuna kuyenda ndi anzace, ndiye kuti pamene mayi Joyce Banda akupita, ndiye kuti ayenda ndi iwowo, kapena iye a Peter Mutharika ayenda ndi anzace akapereke limodzi mapepala. Koma the moment mungopita nokha, kuchokera lero Friday, mawa lero Thursday, mawa Friday pa 25, Saturday ndi Sunday, ndi pamene dziko liti lichite decide kunena kuti limene liti lidziwe kunena kuti atsogoleri athu amene tili nawo ndi ozikonda, atsogoleri athu chimene akufuna ndi kutchuka, atsogoleri athu sali ready kuti awombole Amalawi. A Peter Mutharika, you are the decider. This is the only hour. that you have to make Malawi a better place or not. Ndipo izizi zimene ndikunenazi, uthenga umene kwa amene mmacheza ndi akuluakulu aku DPP, chonde utengeni uthenga umenewu muupitise, kunena kuti uja wa misala uja, uja wachamba uja, uja wosaphunzira uja, akuti m'Malawi munomo muli ma candidate, ma presidential candidate awiri, ma running mate, Mary Chilima komanso Daliso Kabambe. Ngati simusankha pamene papa pa awiriwa, muziwe kuti Amalawi ambiri amwalira, kuphatikizanso inu nomwenso wa opposition muphedwa, chifukwa zisankho izizi simuzawina. Izizi mulisunge date, ndi kunena ndi ineyo Bon Kalindo wakwanjeza, kunena kuti ngati simupanga the needful, Amalawi akwiya koopsa, ndipo Amalawi sazakukhululukirani, ndipo Amalawi sazapanganso china chilichonse chokumverani chisoni, chifukwa ndiye kuti mwachita kuzifuna nokha dala. Tisakule mtima osaganiza za kusogolo zimene simukuziziwa, chifukwa miyoyo imene tili nayo iyi anayipanga ni Mulungu. Ndipo inu aujene a UTM, mupange moyo umene anapanga malemu Saulos Chilima. Malemu Saulos Chilimatu anali vice president wa dziko, koma analolera kuzichepesa ndi kukakhala ndi satanayo ndi cholinga kuti Amalawi amve kukoma. Inuyonso a UTM mupange chimozimozi. Ngati angakuchiteni approach, please musakule mtima ayi, pitani mukakhale pa nambala 2. Koma izizi zokuti aliyense akhale president, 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 zimenezi mupeza nazo ana, mupeza nazo dziko la Malawi limene anthu ake akukhala movutika kwambiri, anthu ake akukhala muphati, akuona anthu mavuto day ndi day, anthu akukhala ndi njala, ana akulephera kuphunzira, ma salaries ndi ochepa kwambiri, zinthu zinadula kuno ku Malawi, fetereza kulibe. Ndipo zonse zimene akukuwuzani Chakwerazi ndi zonama, akuluakulu, ndi zonama, mundimvesese ineyo. Choncho uthenga umene uwu upite kwa Peter Mutharika, kunena kuti musapange mistake yoyenda ndi munthu wa muchipani mwanu, koma inuyo mutenge ndithu anthu ena akuzipani zina. Ndipo m'Malawi munombo tikapanga kafukufuku, ndi Mary Chilima ndi Daliso Kabambe, chifukwa mukayang'ana mayi Joyce Bandawa siwokulu mtima ayi, akhoza kulolera kugwira nanu ntchito. Mukamuyang'ana Chihana ndi uja wavomera kale. David Mbewe ndiye sanga kale sangakulenso mtima, ndi munthu wopemphera, akhoza kubwera kudzagwira nanu ntchito. Koma musakule mtima. The moment mungokula mtima, muziwe kuti Amalawi mukuwapha. Ndipo tidziwa kuchokera panopa pamene mayi Joyce Banda akupita lero kukapereka, kungofikanso mawa 9 o'clock, inu mukamakapereka, tikaona mukuyenda ndi anthu osiyana kupatula amene ndikukuwuzani pano, Amalawi tiyambe kuzilirira. Ndipo awa a MCP ndiye kuti akuwiniratu, ndiye kuli bwinonso dziko lilingokhala la one party. Tithokozenso Northern Block, anthu akumpoto, anthu okonda dziko lanu, anthu osazikonda, mwachita endorse Peter Mutharika. Tithokozenso a JB ku America, anachita endorse Peter Mutharika. Ineyonso ngati activist weniweni amene sinimapanga mantha, nimangoyima pa chilungamo, inenso ndikuchita endorse Peter Mutharika, koma with a condition yonena kuti do not make any mistake. Awa ndi ndikulankhulatu panopa nditagwada, mama wangati pano titagwada kumupempha Mulungu, kunena kuti kumene uliko iwe Peter Mutharika, mtima wako ufewese, ugwire ntchito ndi anzako, usamvere za anthu ena ache amene akuzungulira, even olowa mnyumba mwako musamvere, chifukwa ndiye kuti ngati izi simuzipanga, kuzakhala kumangidwa, kuzakhala kuphedwa anthu, kuzakhala anthu kunyongedwa, chifukwa anthu amenewa akonzeka kwambiri. Chonde chonde ndikupempha, mawa it is a do or break. Ngati muti muyende nokha, muziwe kuti chabwino palibe, Amalawi azakhala wokwiya kwambiri. Ndipo date ngati iyi muzayikumbukira, kunena kuti kunali wina wa ma drama anatiuza. Nkhani yomaliza ndi nkhani ya human trafficking. Imene ikuchitika ku Wenela ku Blantyre pamaso pa apolisi, pamene anthu ochuluka kwambiri akuberedwa komanso ndikutengedwa ndikukasiyidwa ku Mozambiki, atanamizidwa kunena kuti anthu amenewo azipita ku South Africa. Pali racket imene ikuchitika ku mzinda wa Blantyre pa Wenela, pamene madobadoba akumaanamiza anthu ngati ali ndi basi yopita ku South Africa, chikhaliyenicho akufuna kuti one atengere ndalama zawo komanso akasiye malo ena agulisidwe. Pali malo awiri amene akupangidwa anthu chipongwe. One, akuyambira kuno ku Malawi ku Wenela kuwatengera anthu ndalama zawo. Two, akumakapanga anthu chipongwe pa area ku Mozambiki komanso pa boda ya malire a Mozambiki ndi Zimbabwe. Anthu akumanamizidwa akapereka ndalama zawo ndikutengedwa panopa pa minibasi, ndikulowa nawo pakana kumwanza, ndikulowa nawo pakana mMozambiki, ndikukafika kunja ndikuachita dump. Tikunena pano anthu ambiri, azimayi ndi ana, akuvutika kwambiri, ali stranded, akugona pansi pa boda ya malire a Mozambiki ndi Zimbabwe. Madobadoba ena okhalanso azimayi ena otu atawanamiza kuti tikudulireni matikiti, kuli basi yopita ku South Africa. Chonde abale, samalani, kuli anthu amene akupanga human trafficking, ndipo ena akutenga ndi ana omwe, akutenga ndi azimayi kuwapanga chipongwe munsewu, kuwatengera ndalama zokuti ati ndalama zazilipira munsewu, komanso kuwatengera ndalama zoti adulire matikiti, kuwatengera ndi china chilichonse ndikukachita dump, kwachita dump. Minibus imene so atengayo atazazisamu anthu 66 pa mpando umodzi. And izizi zikuchitika at the watch of the police. Apolisi akuona pawenera anthu akuzunzika, kupita kukadandaula palibe chimene chikuchitika, kupita kukanena kuti apa pakupanga chinyengo palibe chimene chikuchitika. Pali azimayi, azimayi amene ndiye nawo mayina awo sindikufuna kutchula dala, akupanga human trafficking, akuzunza Amalawi, akuwabera anthu zuwa likuyaka ndithu, kuwabera anthu. Komanso pali wina wache, munthu wina amene akumatenga anthu kuchokera pawenera ulendo nawo kumakasiya kumene koko kumwanza, akumaanamiza kunena kuti takupezerani basi ili kumene koko kumwanzako. Akapita kumene koko anthu aja ndikumathawa. Munthu wina wamfupi kwambiri, wamfupi, amakhala pawenera pompo, amatchedwa zina lache, hayi, sindikufuna kutchulanso chifukwa ine ndimafuna kuti anthu munthu nsamuchite inja. Koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti pawenera pakupangika zinthu zonyasa kwambiri. Anthu mukuyenera musamale. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.